Huriani Tuhan, na hinolongan di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus, tapasada roha do pikrata, dinalahu taruli hita sian hata ni Tuhan, martanya kita. Dame ni debatana sumurung sian saluhu na roha, imana mangaramoti ate-ate roha do pikramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Huriani Tuhan hata ni debatana sartu hita dia pala partikianon, dienek mai sian buku parpasalmen bidu 104 mamuka mesene sada masohot satu ayat patoluhon diuduti musenang ayat 10 tolu ro di ayat 24 rata jahama odo hatani Tuhan. Puji ma Jehoba ale tondikku, na bolon situtu doho ale Jehoba debatakku. Marpakean hasangapon do hamulia doho. Hati uron dialiton ibana hira ulus, ibana pahebakon akal langit songon ribe-ribe. Ibana mangulang-ulangi diaka aik biluk na pargijang. Huretana do dibahen akau buni, mardala-dala do ibana di atas habung ni alugu. Ibana pasobur aka dolok sian aka biluk na pargijangi, sian parbuen aka jadi-jadianmu do butong tanoon. Ibana patubuhon duhut-duhut, dipinahan do ikau rata bahen parulian ni jolma. Lahu parwaro roti siat tanoon. Rodi anggur na palas roha ni jolma nagali. Asa marmiak buhina lubi sian nahonamiak. Do roti na tumukol roha ni jolma nagali. Butonga ma akahau ni Jehoba. Akahau ares di Libanon. Aka nasinuan nai. Disima marasari aka pidong si boru tasiki na marjabuhon hau tusam. Aka bedu do napuna dolok aka natibui. Haporusan ni aka atuasu do aka dolok batu. Ibana mabahin bulan pajujuran tiki. Diboto mata niari do hasudutanna. Hodo mabain haholomon jadi tubuh maborngin. Disima gumamang salu binatang harangan. Singa na bajar akan na patugaor mangido si soroan na jala mangalului sian debata si panganon nasida. Bisar ma mata niari mangisurup manasida. Lama gopang tu bagasan liang nasida. Ruar majol mai tu mopo ulaun na pinuhutan na rasi rasa bot ari. Tung nalasi tutudo akka jadi-jadian mu ali Jehoba. Saluhu nai dipauli ho marhite-hite hapistaran. Tungguk jadi-jadian mu do tanoon. Ido yang usaha na. Dihita kadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Dung ditoppa debata jol mai tumiru rupana tudus tu pangalahona. Sada ulaon dileho debata tujol mai na parjolo. Asa gabi mangaraje nasa natinoppa ni debata. Alai nasa robang do ulaoni laos dipangido debata do jolma natinoppa nai. Pasangapon mamuji goar ni debata Jehoba. Bahkan dung haluar jol mai manang hala Israel setano Mesir dileho debatado patikna tu jol mai tu hala Israel tujuanna asa jol mai totong pasangapon debata. Asa holang debata di bae jol mai gabe ulua di bagasan akaparngolonna. Alai memang amanginang dojol mai lupa pasangapon debata.
Dihita kadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Di bagasa jamita na saat hita di apala partikenon, di patu paperpesal medo ede puji-pujian tu debata, marningot hagogoon, habisuhon, do habasaon ni debata na totong maparmudu-mudu salut natinopana. Di pangido turpu jamita odo, asa sudinang jolmai manang natinopa ni debatai pasangapon ibana. Mamuji ibana. Bahasa ikoni ma pujota debata di bagasan nakaparengnotna, di bagasan nakaulota satu bagasan partikianon, di siala nunga di lehod debata akka asine rohana, di parmudu-mudu debata akka ngoluta, jala di lehod debata akka narikot, di bagasan ngoluta si ganupari. Ubahay nido las dipangido debata ma manang las dipangido turpu jamita ma, asa totok kita mamuji hinauli hinadenggan waso ni debata na totong manggonggomi ngoluta suang-songoni manggonggomi portibion. Dihita akadamang do dainang na hinolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Diayat na parjolo di turpu jamitatta di apala partikiano sa tuay na patuluhon. Di do parpasal medo puji majahuba ale tondikku, na bolo situtudo ho ale jahuba di bataku, marpakean hasangapon do hamulia doho. Habulunon hasangapon di patuduho debata totong di bagasan parang nakajolma. Ale gabe jojot do hita manuk kuna manginang, ale niya kasitaonon, ale niya kaparukilo naro di bagasan nakaparang lota, di dia do debata na marmuliay, di dia do debata na sangapi, di dia do debata na hupuji-puji. Bahasa totong au di bayan marsitaono di bagasan nakaparang loko. Bahasa totong di paluas akan na berniton rotu au. Hape debatai marhuaso, hape debatai badia, hape debatai margogo do paluahon akajol manadamol. Amang inang nelonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Si taonon hasusaan naro di bagasan parenglota. Danggabe mangorui sangat ni debata. Danggabe mangorui hamuliaon ni debata. Molo tumpe di paluas debata akasi taononi di bagasan nakaparenglota. Dada namago sangat ni debata. Ale amang inang si taonon naro mangarong ngulut tagan marsada-sada hinorhon ni dosa. Ale ni asaboy tatalun akka dosa na mga raja hita gabi marsi taono kita ikot tapuji musa debata. Basa asa di raja debata ngulutta. Asa di patudo debata akka hamulion na di bagasa ngulutta. Ala na manginang dung madabu jolmay tu dosa. Magodo haulion hamulion ni jolmai na dilion ni debatai di ngulut taganuk marsada-sada. Gabe sarobang do hita do portibion. Alay dung ditobus sita marhite hite Tuhan Yesus Kristus. Gabe marmulia mamusa hita. Songod debata na totong marmulia. Hati uron hasangapon totong do magkalyangi debata. Totong do miya di bagasan ngulu ni debata. Jadi amang inang dang adong na boy mabain holip pamuliaw ni debata. Ale jot do holip pamuliaw ni debata sen bagasan parngoluta buasa ala niya kapangalahot na sotureho Bartolomeo ni Roni debata. Pangalaho na rumar ido mangodingi hita gabedang boy imataida haulion hamuliaw ni debata. Aleni iko pasidingot tado aka pangalaho na rumari asa totong tabereng aka hinauli hinadinggan di debata na totong mandundangi portibion suang-soni ngulut taganuk marsada-sada. Dihita akadamang do dainang na hinolonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan ayat pa 10 ro di ayat 5 pa 24 ton
Digobar hodo huaso ni debata na mangaramoti, mamasu-masu, majaga jala majamot ton saluk na tinoppan ni debata. Dia 10 tolu do disi ia pasobur akaduluk sian akabiluk na pargijangi sian parbuen yakka jadi-jadian mudo butong tanoon. Sian huaso ni debata do mabain saluhna akka na jinadihon ni debata gabe dapotan akka parsaulian. Dakkolang jol mamanisia. Alay nasa na tinoppan ni debata do madisi akka guluk-guluk do akka pahapahana na asik. Gabe butonga do nasida disiala di pasari di padimun-dimun jala diramoti debata. Pangaramotion ni debata dinasa na tinoppana pataridahon ibana do na marhuaso manggonggomi nasa na tinoppana. Dang adong huaso na asing naboy mangaramoti jala mangaraja nasa na tinoppan ni debata. Alenilas di paingot do tu hita ganuk marsada-sada. Asa totong hita puji hita pasangap debatai. Matan yari dileo debata tu hita. Bulan marsinodang dileo debata tu hita. Jala aka ari dileo debata tu hita. Saluhna pataridahon huaso ni debata. Bahkan aka singa diharangan. Aka babiat diharangan mangidu saluhna manang majalo akasipanganan hulang siya debata. Debata sabindo na buhay mangarajay saluhna na tinoppana. Dihita akadamang do dainang nelonga dibaga sa tuhat Yesus Kristus. Marhite-hite ujahan nasa tuhita dia pala partikyanon. Dido habalgaw ni Jehovah dibagasan sudi na tinoppana. Ahado na ng rajumata siyan hatan ni Tuhanon. Na parjolo sa hali damang dainang, siya jami taon nang diajari tuhita ganuk marsada-sada, asa totok kita mamuji debata secara totalitas di bagasan parnglota. Mamuji pasangap debata secara totalitas, buasa di bagasan natapuji debata marhite-hite akan ngoluta, marhite-hite akan parangeta, takasma disita hati dakon. Habalgaw ni debata na totong manggonggomi hita. Hanya orang yang memuji dan mempermuliakan Tuhan, yang mengakui kebesaran Tuhan. Maka ketika kita tidak mau memuji dan mempermuliakan Tuhan, berarti kita tidak mengakui kemahakuasaan Allah. Alai molo imata puji debata, tapasangap debata, dibagasan akaparnota, disimata akui, disimata hati dakon, habalgaw ni debata, huaso ni debata, dibagasan pamujioni, tarida ma natotok kita, marhaposan holang tu debata sapi. Pamujion ni jolma, pataridahon, habadiaon, hamuliaon, doa sangapun ni debata. Dak adong pamujion ni amanginang, napatutoro debata. Alay pamujion ni pasangapun debatado. Alay ni amanginang, dibagasan nakanguluta si ganupari, takasdo iko pujot ta debata. Alana debatado imana marhuaso dibagasan nakanguluta. Napaduaho damang day nang nalonga dibagasan tuhat ta Yesus Kristus. Siyan hatan ni Tuhanon, habalgaw ni Jehovah dibagasan sude na tinoppana, nang di pabotoh muse tuhita ganuk marsada-sada, imam mengakui Allah sebagai pemelihara kehidupan. Percaya kepada pemilihan Allah. Oleh karena itu jangan pernah cemas. Mengakui ima habalgaw ni debata. Molonunga takui do manginang habalgaw ni debata dibagasan nakangoluta, dan gabe tahu tak behita. Dan gabe humor di behita. Dan gabe mabir behita madalanya kaparngolon. Di bagasan pos ni roha do hita, na totong do didongani jala diramoti debata hita. Na sajolma na didongani jala diramoti huaso ni debata. Dang adong bedihibana tahutan gabi ma ditinggalon ibana debata. Alay molo tumpe totok kita olo si pata tahuta di bagasan parngoluon. Gabi pasol hoto kita mai ima tu debata. Amanginang
disaluhna gulmi di bagasan parenglota, dijagai jala diramoti di batado kita. Napatuluh damang dainang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Siatur po jami taon nang takas di pasat wita ganuk marsada-sada di bagasan habal gaon ni Jehovah disaluakan na tinopana nang totong di pabotoh tuhita di bagasan pamujud tay matu di bata na badiyay ikon adong do pertemuan yang luar biasa. Banyak orang Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, dia memuji sesuatu, dia membanggakan sesuatu, tapi dia tidak bertemu dengan yang dipujinya. Ale di bagasan pamujiota, di bagasan habal gaun ni debata na manggonggomi salu portibion, terjadi do ima pertemuan secara spiritualitas. Bagaimana ketika aku mempermuliakan Tuhan, bagaimana ketika aku memasmurkan nama Tuhan, ditikinahu pasangat debata, ditikinahu tidakon habal gaun ni Jehovah di bagasan sudi nasana tinopana termasuk di bagasan ngoluku, ikon adong no pertemuan secara spiritualitas dengan Allah, membuat kita semakin takjub akan kasih Allah yang begitu luar biasa. Ketakjuban itu harus senantiasa kita pertunjukkan. Amanginang, molo adok ima pertemuan dengan debata di sima tubuh kalas di roha. Jadi nama muji debata amanginang, dak kolang ima di hari-hari tertentu. Dak kolang di bagas joro. Ale di bagasan parngulo si ganupari, iko pujota do debata na belgay. Nama no pasaluhna. Berarti ganupari harus ada terus pertemuan yang begitu luar biasa dengan Allah. Pertemuan itu mengubahkan kehidupan kita. Asa totok kita jongjong di bagasan akasi tongan di debata. Arong na manginang, molopas ibaratna mangedeon aka kursoy na mabaga suarana. Alay marisuang saluna. Pangalahona ng adong ima patarinon habadiaon. Pangalahona tetak di marubal. Alay dia kajolma na porsiya na bakatidakon habal gaw ni Jehovah di bagasan na kanguluna. Ditikina dipuji di bata, dia bertemu dengan Allah. Maka ketika dia bertemu dengan Allah, adong ima perubahan-perubahan di pangalahona si ganupari. Ulaon na gabi dinggan, pakatyaw na gabi uli, gabi tubu akatoruk ni roha, habal gaon ni Jehovah di bagasan parngoluon, mabad imasada kesadaran. Songon orbuk do hape hita dia dopan di bata. Arga hita. Alini amangina nang pesongon orbuk kita dia dopan di bata. Arga do hita. Iko totong do mata patari daun hargaon nang dihargaon di bata hita. Marhite ti Yesus Kristus. Marhite hiti kapangalaho na dinggan na pajongjok ko nakasangapon di bata. Amin martanya kita. Moliate mahu pasa ruan nami tuho ali di bata nami di bata Jehovah. Didenggan di basam di asini roham. Nang taruli hami Tuhan marhiti-hiti hatam dia pala partikenon. Ajari totok kami. Maka tidakon habal gaummu. Di bagasan nakapangahawan nami si ganupari. Moliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amen. Horas madihita kadamang do dainang Tuhan mamasu-masu hita.